Ògùn ìfẹ́ràn tó jẹ́ ti gbogbo ayé lónìí ọjọ́ Valentine, ọjọ́ ìfẹ́, torí pé ibi tá a bá ti rí ìfẹ́ òun ni ó bí ẹ̀yọ́nú, ẹni tá a bá yọ́nú sí là á máa ń ṣe lóore. Ògùn ìfẹ́ yìí lágbára gan, àmọ́ ńlá bí orílẹ̀-èdè wa ṣe wà ńsìnyí, gbogbo wa náà ló yẹ ká nífẹ̀ẹ́ ara wa, ló sì yẹ ká máa nífẹ̀ẹ́ ọmọlàkejì ló jẹ́ fẹ́ jùúlẹ̀. Á wá ẹyẹ lèkélèké ààyè kan, ẹyẹ funfun tó máa ń tẹ̀lé màálù yẹn, ẹ́ rí i pé kò síbi tá ti rí nǹkan funfun tí ojú ò ní wò ó, ni Yorùbá fi sọ pé àfín ò ní wọjà kí gbogbo ojú má rí i. Ẹyẹ lèkélèké ààyè yìí á wá rọ oyin sí i lẹ́nu, á wá ọgbọ́n tá fi máa rọ oyin sí i lẹ́nu tí ó mu oyin dáadáa, torí pé Yorùbá sọ pé a kì í foyin sẹ́nu ká rojú. Tá a bá rọ oyin sí i lẹ́nu tó ti kún dáadáa, á jù ú sínú apẹ pẹ̀lú odidi atare kan. Á wá ewé rẹ́rìn-ín-kòmí, ewé tí Yorùbá ń pè ní rẹ́rìn-ín-kòmí òun náà ni wọ́n ń pè ní imí eṣú, á kò lé lérí. Á wá ewé sìnkíní-minì, á kò lé lérí. Á wá ewé ọ̀mísínmisìn, adùnkàn ni tọ̀mísínmisìn, á kò lé lérí. Ewé mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yìí lá kò lé lérí pẹ̀lú odidi atare kan tá ti fi kún yẹn, á wá jó o. Tá a bá jó o tán, oyin náà lá máa fi là á. Gbogbo ibi téèyàn bá ń dé láyé wọ́n ó máa nífẹ̀ẹ́ èèyàn. Ó dáa fáwọn tó bá ń ṣiṣẹ́ contract, kò tiẹ̀ sẹ́ni tí ò lè lò ó, torí pé yóò tún ìfẹ́ ṣe láàrin ara wa. Ìfẹ́ yìí ló ti ṣàfẹ́kù láàrin wa tó fi dàbí ìgbà tí gbogbo nǹkan rí bó ti rí Nàìjíríà. Àtèmi àti ẹ, ibi tá a bá ti ń dé, wọ́n ó máa nífẹ̀ẹ́ wa, wọ́n ó máa gba tiwa, wọ́n ó sì máa foore, wọ́n ó máa yọ́nú sí wa, wọ́n ó sì máa foore wá wa rí.